Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ni tolong subscribe. Tolong subscribe sini siapa. Bagi-bagi, komen dan like. Baik dua. Nya, lu baca syair sabah yang berjudul Akibat Pergaulan Bebas. Baik telah si don di urang mugo, telah si ura urang merusa, baik tadi memetah jarupa buso. Oh akhir dudo nuru ia mata. Bacut mepesan ba adun ado, sebalawitnya lepas tak gura pergaulan bebas malam ngan urau. HP bak jaro tak ehan bla bla. Pomangan ayahan age pakau. Sidara lalau di dalam kamba. Halo haloan dengan abang dro. Pajantruk kena urumoh dinda. Ban uro minggu laju jiputau. Dijacau adau mekena baba. Getam li ayah ubah anak dro. Ku takut palo. Wahai udara bergajak. Gisuut poma menoleh bago. Dijirakan ro sabo sikula. Barijak siat hana trip jiwa. Untuk cot uro katruk jikisa. Jinenga menan gekun lima dro. Laju jiputau kedeh ba Honda. Jikun le abang ni bak si adok. Jukuno likut Honda. Jiduk je pasang gigi ban lakau. Alahai ado malet dan lina. Tak si agam ulikut jaro ubak seramo jiraba-raba. Di jaro unun putimang setang. Jaro wia abang bak klepson adik. Badan jisada bak arung si abang. Jaro si agam bak pintu pabrik. Menyeruh dicau madu di dalam. Pintu karenggang di sinan diti. Katinggai peluk soh gata di sinan. Lagi buah sebang tak tengginggi. Dengan mudah nekun bak abang. Tega cinta lun khianati. Abang jiseut. Hai dara malang. Kepua tegaman atas soyubi. Cik Nana lumbi tapi ni jaga. Jaga ganya man kepua gabi. Cik Nana lumbi tapi ni jaga. Jaga ganya man kepua gabi. Sekian video kali ni orang pada trip. Punya trip lo yakin nak nonton. Man saya kena 2 minit 5 minit kaji. Nyampe 2 subscribe. Subscribe di dam dong. Subscribe, ni like pula. Ni komen. Nya juga ni bagi-bagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.